Natürlich, hier muss ich durchzwängen. Что делать, товарищ командир? Oh, der will do rein. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Hallo, Freunde. Feuer frei! Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! Вижу противника! Все в укрытие! Den Feind ausschalten! Weiters. Los, Bewegung! Weiter vorwärts, geh. Und los! Und los! Ja, mehr nicht, oder wie? Machen wir uns auf den Weg. Los, Bewegung! Machen wir uns auf den Weg. Scheiße, wart einmal. Начали! Da waren noch ein paar im Gebäude drin, oder? Готов! Двигай! Да! Давай! Achtung, da kommen die Sturmtruppen. Ещё давай! Schaut, ein Auto drin. На нас напали! На штурм! Мы под прицелом! Начали! Давай, давай, живее! Hey, was haben sie da schon? Die V2-Raketen. Aber das gehört mir. Шевелись! Es kann losgehen. Los! Oh, du, wart einmal. Motor an! Wo steht denn da hinten noch? Ich glaub, so weit kann es gar nicht mehr sein. Леон, давай! Ein neuer Befehl ist fällig. Oh. Мы под огнём! Der Nebelwerfer. Der Mann hat ein Problem, hä? Wir werden angegriffen! Angriff! Holen wir sie uns! Я ранен, Господи, ранен! Бей, гадов! Angriff! Man schießt auf uns! Attacke! Mein Panzer flöten gegangen. Wobei, ist eh wurscht. На нас напали! Angriff! Здесь, товарищ командир! Я слышу! Я жду команды! Orgel, Feuer frei. Draufhalten. Man schießt auf uns! Feuer! Angriff! Мы под обстрелом! Ja, so, mehr, du Pappenheimer. Hat auf mich geschossen. Holen wir sie uns! Aber ich würd mal sagen, wir haben's, oder? Ja, was sagt er? Noch nicht fertig. Oh Gott, Wissenschaftler verhaften. Jetzt hätt ich gemeint, das wär schon gewesen. Scheiße. Los! Каков приказ? Двигай! Каков приказ? Die Herren Wissenschaftler. Nein! Ja, und die sitzen da hinten, oder wie? Herr Aufklärer, schau mi noch. Da müssen die. Ja, da oben, oder? Und los! Ja, pass auf. Wo sucht er? Ja, Kumpel, da sin mer. Ach so, wo Panzer? Там впереди едет что-то. Я слышу! Вперёд, товарищи! Давай, шевелись! Ja, Mann, wo fahren wir hin? Начали! Когда? Pass auf, Orgel einsatzbereit. Давай! Давай! Шевелись! Да. Вперёд, товарищи! Начали! Я слышу! Вперёд! Каков приказ? Что приказано? Слушаюсь. Ja, kommt einmal der her, oder wie? Слушаюсь. Начали. Dann werd ich als nächstes, ja, da umfahren, oder? Und von da aus dann zuschlagen. Каков приказ? Теперь пошёл! Давай! Ja, Kumpel, reih dich ein. Da gibt's ein bisschen Munition. Я жду команды. Ja gut, er kann schon mal anfangen, geht am Schirm. Двигай! Los geht's! Motor an! Motoren an und Abfahrt. Ja, schaut, meine Feinde tauchen gar nicht mehr auf, oder? Da rum. Начали! Двигай! Начали! Теперь давай! Ja, pass auf, sie rasen alle, gell? Ja, ja. Und wo schießen sie hin? Да. Шевелись! Никаких шансов. Machen wir uns auf den Weg. Ja, Panzerlein, antreten. Kommt der letzte Sturmangriff. Los! Здесь, товарищ командир. Ja, pass auf, sie sind alle da, gell? Здесь, товарищ командир. Двигай! Ja, bei ihm noch kann's ein bisschen länger dauern. Aber ja, bis der da ist, sind wir fertig. Wie geht's weiter? Fahren wir! So schön, des tut mit Absicht. Ja, Falschparker. Näher kennen sie nimmer aus. Здесь, товарищ командир! Und los! Теперь пошёл! Ja, was, Nazis? Wie schaut's denn aus da drüben? Die werden eintreten. Mich getroffen! Den Feind ausschalten! На нас напали! Я ранен, Господи, ранен! Слушай! Wer steht denn da hin? Ja, wo scheppert denn? Motor an! Machen wir uns auf den Weg. Wir werden angegriffen. Attacke! Бей гадов! Unter Beschuss! Worauf warten wir? Sie haben mich getroffen! Готов! Кто ещё? Los geht's! Начали! Вперёд, товарищи! Okay. Die Herren Wissenschaftler. Wo sind die? Da drin. Ja, pass auf, sie haben sich verabschiedet. Und die Wissenschaftler werde ich mal begrüßen. Hallihallo. Ja, und? Was sagt er denn? Das Lüftungsgebäude. Ein Lüftungsgebäude? Die Bruchbude da, oder wie? Wie geht's weiter? Ach so. Das Lüftungsgebäude. Не подходи туда! Вперёд! Scheiße. Das möchte er zerstören. Давай! Ja, und dann springen sie aus, oder wie? Wie schaut denn aus? Hat einer Dynamit? Nee, oder? Granaten. Готов! Вперёд! Давай! Kumpel, noch Lona. Вперёд! Давай! Wie geht's weiter? Fahren wir! Слушай! Ein Lüftungsgebäude. Du schullst einfach kurz ins Klo gehen mit der Orgel. Und ihr da, ha? Kennt sich gar nicht aus. Когда? Понял. Ja, Mann, halt mal drauf. Paar Salve brauch ich noch. Wetter. Ja, und jetzt? Я слышу. Nein. Oder möcht er des zerstören? Er hat gesagt, Lüftungsgebäude. Scheiße. Vielleicht möcht er aber des nochmal zum Klump schießen. Давай! Also für mich schaut des eher nach einem Lüftungsgebäude aus, wenn du mich fragst. So, schön. Ширись! Когда? Ja, Mann, lad nochmal noch. Dann schieß ich do rein. Mir is des wurscht. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Irgendwo springen se schon aus, gell? Двигай! Вперёд! Und sie schießen grad hinter dem Vieri, gell? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Ja, ja, jetzt hock genau do her. Die Wissenschaftler befinden sich in den unterirdischen Laboren. Когда? Слушаюсь. Kumpel, draufhalten. Na Gott. Вперёд, товарищи! Давай! War schon mal nix. Слушаюсь, товарищ командир. Aha. Luft! Hände hoch! Hände hoch! Ergeben Sie sich! Hände hoch! Ich kriege keine Luft! Hände hoch! Hände hoch! Руки вверх! Руки вверх! Kolja! Kolja! Fasst sie alle in einer Gruppe zusammen! Wir sind gerade dabei, Alexander! Ja, Leut, hat e bissel gedauert, aber wir haben's geschafft.